Jakarta je Sulawesi, pasisi namanya kampung. Dia di kampung, biar di nagari, jangan lupa apa je siril asmara nanado di korong kampung. Apa nan di rantau, etek nan di kampung, uni nan di rantau, adik nan di kampung. Jangan lupa YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama Siril Asmara. Oke guys. Allah dia tele anak batu. Oh duduk baju untai malang di atele anak batu. Oh bolehlah memandang larang rantau, tetapi lari oh bolehlah memandang larang rantau, oh tetapi lari onan tadi lakasen olah nombor la satu, oh kini lakamasue akan nombor ladu. Oh tonton YouTube larang rantau, olah sinar la padang,
sinar lanyo padang ola opi lasi alai Apa itu badan diri Arni sedang duduk di gudang ikan sanang hati bukan main. Kok datang ikannya cuma masuk gudang ukuran timbang kabat timbang ukuran kilo kabat kilo sudah batimbang dia GS masuk ke peti elo Dimasukannya ke dalam piber coy itu kalau dilihat ia katampe piber ikan ba itu kalau nami aso agak saja di badan buyung Arnis awak karajo bantu itu bakato gobang kakak angke onde dia kandung gobang dia dangakan bana katoawa danga kato simaan buni dangakan bana di badan Arnis jangan sampai kurang es diagi beko kok kurang es ikan tu sangat jauh bana oporan Palembang jo daerah Jambi Adona lape kepakan baru ado sampai oporan Batam beko kok cace ikan awa ikan lajale harago kurang nangka rugi badan awa juo nangka rugi badan awak juo mandanga ketoco itu sanang hatinya badan Arnis jawapan bake gobang iyo kabake kakak angke honde kakak dangan bana salamat kakak bacarito nanambo indah sio balabie sambo agi kok garam ba itu pulo ba itu kato badan Arnis hindak nang kurang acie juo de ikan sudah diagi serupo itu ukuran mue kaba mue adonai kau to L300 solar ado juo kau to nyona lain adonai atekul diesel nanai KL 300 solar oporan Palembang jo daerah Jambi tamasuk kepakan baru baitu ikan olah badan lain
Bakato badan diri gobang kabake buyong si Arnis kepercayaan badan ninyo. Yonda dia kandung Arnis dia udah ke pasar dulu ke Sabanta ambil piti ke ATM uang jalan supir badan nawa. Buek nota ikan dia elok-elok ba itu kata badan ninyo kata sampai Arnis menjawab jadi kak kata badan Arnis. Oh barangke badan diri gobang-gobang pais si Arnis tinggal tumpak di badan diri Arnis. Oh dek tinggalnya sama seorang lah datang bini badan gobang nambah namo si upit tati wa galui jo siang hati ma Oh bagalui badan diri Arnis siyo jo bini badan gobang nambara mosyo piati takicu badan diri Arnis ndak sangko sekete juo jo adi angke. Oh basaling ku cicin lapannya para mato tujuh lakeknya di jari kanan. Adik angke menjadi musuh menggunting dalam lipat tanpa Oh bakato badan diri hati onde Arnis sedang abana indak kok lapa dia uni indak kok tadaga buat TS kok ingin buat TS sama laki udah babalik sama laki abang kok tibo biar lawak membuean. Memandang kato rupo itu bakato badan diri Arnis sonde kakak dengan bana beko kok datang TS berang kakak datang kopi berang kakak kabake awak lain dak ba kato Arnis. Mandang kato rupo itu kok mengopi dia kanai berang juo atau minum TS badan Arnis. Itu tuh tanggung jawab kakak jantakui lo dia uni oh Arnis malahnya buean mate es di badan upi yati telatak TS nyodake meja iyo nyodake meja gudang ikan di sinan kalau kok dipandang. Sadang badan diri Arnis nyo sadang duduk di kurisinan yati di gudang yo. Sadang di gudang nyoba duo balik si gobang ambil piti ma balik gobang ambil piti yo suami dari badan yati tumpak di badan diri gobang dak ado kecurigaan tumbuh dak ado curiganya seketek ju di malo gobang kecuriga sababnya badan diri Arnis lah 20 tahun lebih karajonyo jo si gobang adi angke dari si gobang Adik angke dari si gobang mangkonyo indah ado do tuma meraso curiga ndak ado kecurigaan. Ba itu badan buyung gobang
nota ikan sudah babue barangke otonana do menuju Palembang jo daerah aja. Ambi Onanoto la barangke cie menuju daerah Jambi nan cie sampai ke Palembang ado tarui ke Pekanbaru tiga oto sekali pai panu muatannya ikan basah. Baitu bana badaninyo tumpak di badan diri gobang rasaki bertambah-tambah pencarian bertambah namu taga bininyo basalingku. Opitinya sadang menurui bana baitu bana badan gobang rencana hati badan gobang kok selamat setahun kini awak umroh ke tanah suci baduo jo badan yati. Oh karano piti lai ado itulah niat dalam hati sadangnya ala bau sawa biari sari itu malamnya kalau dipandang. Oh tumpak di badan diri gobang hari malam anggaran pukul 9 nyonda ada gobang di rumah pai kamu dia kayu gadang mencalik malam 7 hari mencalik malamnya 7 hari kamu mulai turun dari rumah mengecek gobang kasih yati onde dek kandung yati dia iyo ibu dari si Mary ambo pai ke kayu gadang mencalik malam 7 hari. Elo tinggal di rumah magoba itu kato badan gobang kato sampai serupo itu onde abang dengan bana jadi bang kato badan yati. Barangke badan gobang tadi satu kalua oto di kandangnya barangke joto mewah barangke dari pasarnya jambatan Suranti kayu gadang nangkanyo 7 Tuhan. Olalape oto dari jambatan menuju pasar Suranti marah simpang ke kiri itu jalan ke kayu gadang. Yola tiba di daerah Tambulun lah nampaknya daerah Tuma Koto Panjang lape nagari Koto Panjang lah tiba di Koto Marapa. Yola pe nagari Koto Marapa sampainya ke kayu gadang mencalik malam 7 hari Tuhan.
mencalik malamnya 7 hari awak sedang duduk dati rumah sedang mengaji-ngaji orang bentuk itu rami-rami mengaji dati rumah. Iyalah malam 7 hari balam teranggo ate tanggo manyang tauraya te pintu salam ta'azim badan kita tinggaan sedang cuy itu tinggaan badan buyong gobang sedang mencalik malam 7 hari. Tojapui bininya sedang di rumah nambah namo si upi yati kalau na yati kok dilihat. Oh sadang di badan diri jati. Oh nama tu ndak namu lalu jagoan badan si Arnis. Jagoan Arnis pak masuk bilik tuan. Onyo imbau Arnis masuk bilik seto diimbau bentuk itu tadanga di badan diri Arnis seto tadanga yatima imbau keluarnya dari bilik akabaka ambo imbau beko tadanga di banggobang mati ambo dia te rumah membuek karajo badan ambo disiko ka anak dagang ba itu bana keto Arnis baru bakato badan yati onde dia kandung gobang dia dan suami di badan kakak nyopai mencalik malam 7 hari ka daerah si kayu gadang cuman kita tinggal di rumah 100 anak nang kete anak nan sadang lalok bana awak baduonyo nan jago kita menonton Arnis. Oh di ruangan dia indak tetan rindu ni indak tetan rindu badan ba itu bana katoinyo kondaknyo takui ketahuan namonyo duduk dia. Oh dake Arnis tuan ba itu kato badan yati pa Oba itu katonyo pak badan yati mandanga kato rupo itu lah duduk keluar badan ninyo duduknyo dake ruangan tamu nyoi duian TV lambe-lambe sedang menonton TV bagalui-galui di ruangan sabantu orang pak oh lalaki labini sabantu orangnya laki bini ba itu inyo nambah 2 yo aja makato badan Arnis sonde dengan dikayati kok sempat ambo ketahuan lah jale ambo ketahu si nak kadape di sekolah kamawa kekapai ambo di sekolah anak dagang ni oh mandanga kata rupo itu jawabannya pak badan diri hati onde si Arnis adik kakak kok ketahuan di badan abang Arnis yo suami badan kakak kok berangnya kabake Arnis kok sempat marabo-rabo uni siap meminta carai Arnis kaganti. Oh suami laoni
Mandanga kato rupo itu jawaban badan Arnis le sabana nyoni kato uni. Mandanga kato dari Arnis percayola Arnis pakai uni nan uni ndak kabaduto asa ketahuan hubungan awak mau buang abi badan gobang dia. Mambo buang abi dia badan gobang mandanga kato rupo itu ala kato badan Arnis tapi kok babuang ni suami uni tentu harato kababagi tentu bagan kababagi kok bagan ada dua buah tentu dibagi cie seorang kok oto ada ni lima buah tentu dibaginya sama banyak sarato harato nyonanado. Mandanga kato rupo itu jawaban badan yati arato apa dia nak dibagi cie jo nak kadape di bawahnya kok sempat barangke dari rumah ndak nak kata bawa do dia cie jo iko kuate namoni dia. Walaupun otonyo mewah nambah bawa walaupun L300 solar walaupun nyotonyo nan banyak itu atena mauni nan punyo walaupun bagan dia dilawitan itu tuate namuni cukui jo rumah nang gadangko ndak kabisa nyoba odo dia cie juo jan takui lo badan Arnis dia. Picayolah dia badan Arnis kok sempat pendek untung uni ojo badan mabuyong gobang kakak angke dari si Arnis mungkin pai nyojo baju saleh mungkin pai jo baju laki nampi tindak kadape di bawahnya ba itu kato badan yati mandanga kato coy itu ndak tabado sanang hati Arnis sanang bana di dalam hati yo saju di dalam pemikiran coy itu badan diri Arnis bagala-gala ate rumah bagalui Josia. Desenan kalau kau dipandang hari bertambah malam jua anggaran pukul 2 balik-baliklah badan direga bang oba balik gobang sakutika talata oto di kandangnya turunlah badan diri gobang Osatola turun dari oto jagoan yati nak nyolai alat buka pintu rumah nan Arnis lalalalo bantu lalalo dalam kamar bantu si yati jagos orang paei.
bantu si hati nyo jaga sorang naninyo badan buyong gobang lanai kate rumah nyo tarui ke bilik dalam nyo bau tidur nak nyolai satu bagole ditampet tidur tak kalok badan nyo buyong gobang awak tak kalok mimpi tibo ala mimpi badan gobang mimpi si gobang sedang lalu ya pak. Ho baju kesayangan badan gobang adolah baju panjang lengan putih cukui kupianyo sekalian ado sarawananyo simpan itu baju kesayangan gobang kupia ba itu pulo sarawa ba itu pulo. Ho dapet sarawa di maliang urang dapet topi di bawah urang cukui jo baju sekalian mimpi sampai gobang tersinta Tuhan. Oh mimpi sampai nyoa gobang tersinta satu tersinta badan gobang mato nak namu lalok lain nyo basuh muka sekalian nyo buat kopi sama seorang duduk inyo di meja tamu duduk bamanuang di ruangan. Karena gobang orang tahu inyo taat sumbayang jo agama mendirikan solat taat bana ndak pernah perai waktu solat nyo tahu makna mimpi apa. Oh, kalau menurut tando-tando kok baju di maliang kawan cukui sepatu jo tarompa ado kupia jo sarawa nan baju kesayangan awak bini kala pepa. Oh kanan lain Tuhan mungkin bapa liang bini ambo mungkin baduto bini awak ba itu kato badan gobang badata atima badan gobang Tuhan. Onyo sadang duduk di kurisi duduklah gobang bamanuang-manuang ariado setengah ampe bamanuang duduk sama sorang nan kopi baewi juo rokok babaka sekalian. Aye mato manitik-nitik ibu hati bukan kemain kok sempat itu nanti jadi kamawa kakapai awak indah ado bamande yo pak awak ndak ado banan kontan lai bana ado badusana tapi dusana dalam kampung nana ado sana sesuku ndak ado sana nampak dia. Oh, kok sempat berpisah yo si hati kok sempat iko nambah tamu ta'awil mimpi badan awak akadayo. Oh badan boya alai ba itu kato hati gomobang Tuhan. Oba itu katanya hati gobang ibu hati bukan kemain. Ye mato balinang-linang bantu kajatu ye mato tapi batan dalam hati keluar indak bakaban. Oh indak to bilang lama bana waktu solat subuh lah datang pulo. Oh nyo basuh muka babalik nyo ambil sekali air wudu mulai gobang sumbayang subuh Tuhan. Oh mulai gobang sumbayang subuh satu inyo lah solat subuh. Selesai solat subuh 2 rakaat nyo bacang niat dalam hati. Ya Allah nan pengasih jo penyayang
Hindarkan sekalian musibah jauhan, sekalian godaan jana dojuo musibah datang kok lenyoi bolaya alai di badan lamboi Akalai di badan ambo itu kato tiga bang Odisinan badan diri gobang salasainya salat subuh mato ndak namu lalok lai awak ndak ada tidur lai duduk keluar dake gudang. Oh iyalah dake gudang ikan dan kopi di bawah juo marokok gobang dake udang di sini nyopa badan gobang sedang di gudang ikan juo hari bertambah siang juo mana pagi sepagi itu dibilang badan diri hati oh jago layati dari lalu dicalik suami dak ada dicalik di dalam rumah walau dake ruangan tamu. Oh suami ndak ada nampak di sinan kalau kita lihat agak saja di badan yati keluarnya nak nyolai satu keluar dari rumah nampak gobang di kopel ikan tuan. Oh nampak gobang di kopal ikan bakato yati bake gobang onde abang dengan bana dengan kato simaan buni mengaku abang jago pagi itu bana kato yati kato sampai gobang menjawe jawapan badan gobang onde di kandung yati dia makonyo abang jago pagi mato dari tadi malam selesai solat subuh mato ndak namu tidur lain ndak namu di bawah lalu makonyo abang jago sajo sambil mengopi di kopal ikan
Indak dibilang do bilang lamo ala datang lo badannya buyong si Arnis. Yot satu lah datang badan Arnis duduk lainnya dakek badan Gobang duduk samo di kopal ikan. Oh Tuhan Oh maota Gobang Josi Arnis sedang maota ota juo duo jo adi angkeknya tadi sedang maota lama mana lah datang sarapan pagi. Satunya datang sarapan pagi olah goreng pisang kena monyo ado bakatan sekalian. Lah makan goreng pisang Pak Gobangnya si Arnis na nyobalian di siang hati Nanya balian isi ba itu kalau kita lihat di sini ninyo nambah dua. Mas sedangnya duduk bana sedang duduk di kopel ikan. Sedang mau tanya baduo senang hati ndak kemain lalu po saja mimpi tadi. Di sini ninyo nambah dua bakato Gobang kadie iyo bake adie angkeknya. Onde Arnis saya adik kakak anggaran seminggu lai. Nanabang kapai kapalembang jagolah rumah elo di kanweng Memandang kato dari kakak angkeknya nambah namo si buyong Gobang jawabannya badan Arnis sonde kakak dengan bana dengan de abang elo. Kalau itu manat badan kakak setiti ambo lawian sebingka ambo gunuangkan. Nang kato indak kambo dutoi ambo jago rumah jonan ado serato jo gudang ikan. Serato bagan pekalawi kakak menuju daerah Palembang elo lo kapalembang Tadanga sekalinya di badan yati tadanga di yatinya mengecek kepai Palembang paila yati ke kopelekan setoti bonyo dakek badan Gobang bakato sekali badan yati. Onde abang dengan bana tadanga diambo dari jauh abang kabanyo ke Palembang manga Arnis dulu tahu ndak bagi kabar ke badan ambo. Kato sampai Gobang menjawe onde dia kandung yati dia laika abang ageju waktu sangat masih lama ado ju seminggu lai mangko alun boagi kabadi
baru mengeceknya badan diri mayati tadia lakato bake gobang jadi mangabang ke Palembang mangko sampai sejauh itu tujuan jo mungkasui kato sampai pak dari si yati onde dia kanduang yati dia mangkonyo abang ke Palembang lah 6 kali kan bakirim piti alunjo urang baye rencana badan diri abang meminta piti karena awak dekan wangi baru jawaban badan yati dari dulu kawang lava kawan sekali jo 2 kali kotaknya ikan urang bayi ikan jangan dikirim ju Amandang kato rupo itu ndak gobang menjawe lain nyotakui juo kabata otakui kabatang kajo badan yati mangkonyo kato ndaknyo jawe ba itu kalau disigobang ondo sabari untuk manang coy itu niat dalam hati oh kato sampai yati naik ate rumah bangutak-ngutak ate rumah mantuk kucing memakan tulang dek ndak mandangnya kato awak kini piti ndak urang bayi ba itu juo kato ya ati oi di sinan kalau badan gobang nan siang sesiang itu tumpak di badan gobang tadi nyo ambil sekali kontak oto oh satu nyo ambil kontak oto keluar gobang sekali kama badan nyo duduk di bukit Tarangata Tuan duduknya di bukit Tarata satu tiba di bukit Tarata oto tetaga tepi jalannya duduk di tepi matu mati mencalik lawi memandang ke lawi lape menghilang-hilangkan suntuk kepala baik itu bana badan gobang awak nan sadang duduk sadangnya duduk tepi jalan di sinan kalau kita lihat tinggalan gobang sedang duduk to japui badan diri arni sedang nyodake gudang ikan nyoimbau di badan yati Tuan
nyo himbau di badan yati tadanga yati himbau masuk sekali masuk rumah. Satu tiba di dalam rumah bagalak-galak nyoba duo bagalui-galui ate rumah ba itu yang hati Ojo badan si Arnis mau tainyo nambah dua dedek kandung Arnis dia enggak capek latih bo minggu nak nyolai boleh barangke nyo gobang ke Palembang tinggal awak di hati rumah cukui jo anak sekali anak bebas di hati rumah dek kandung Oh mandanga katanya dari hati jawaban badan Arnis iyo lo nak kato Arnis ko sempat barangke Palembang ke Palembang Suranti sangat jauh barala monyo tu mangkot sampai nak pue di hati rumah nak sanang awak. Oh nambah dungu oh dek kakak lejalenyo di badan kakak perasaan tubuh badan ambo. Oh kok tiba di hari malam kok mato ndak namu lalok pangana ke kakak juho tapi ba mangaban kakak sadang baduho jo bang gobang tepat sorin dua wak tangan kai. Memandang kato Arnis jawaban badan yati ne kato Arnis yang citu kakak baik tujuh kok tibo dari malam bagoliang kiri bagoliang kanan maika kiri maika kanan mato indah jo namu balaloan ndak namu di bawah tidur do dia mato kakak pangana nak dake Arnis juo dia kan sadang nyoba galak-galak hati rumah manandoan basanang-sanang nyo hati rumah tumpak di badan diri Arnis lata-lata kepala Arnis tiba di palu badan diri hati ba itu Arnis pak nambah duo coy itu inyo hati rumah ala kato badan Arnis onde kakak dengan bana urang gaek kuat menyugi patah gigi sabala muko kotak kadapek kak jadi bini dapek bageso jadi juo kak yati
Mandanga kato badan Arnisa jawabannya yati tadi masialaknya pulang dari palak kambang labungo dalam rimbo katana jatuh sularonyo. Dang adik Arnis dia adik kakak basa-basa bala samantaro sama laki lape dinan punyo o Arnis ambil langkok di tengah ladang dikare anak lelaki tan Arnis talanjur kak gilo sorang nan punyo ndak namu malape kan onde kakak dengan bana kadang akan bana dikayati. Dek kini lah bebas ka ambo bertanya nan abang sedang dak di rumah. Agi jawaban badan awak baralamo nyokak bantu iko baralamo awak manunggu kayati. Oh mandanga kato dari Arnisa jawaban yati tadi. Onde Arnisa ya dia kakak tunggulah dia kat sabulan kini sama laki balik di Palembang kakak cari kesalahan badan gobang. Boleh kakak meminta cari. Boleh kakaknya meminta cara itu bana kato badan diri hati mendanga kato rupo itu. Ambo tunggu kak sebulan kini sebulan kato kak yatim bo agi izin 3 bulan. Kok lah cukui hari 3 bulan dak jo jale duduk tagaknya ambo tinggal daerah Suranti ambo indak di sekolah ngai kai. Doka di sekolai mendanga kato rupo itu jawaban badannya upi yati onde Arnis dengan badan tak boleh do Arnis sebantu itu lodo jancu itu ala kato diumbaikan. Mandanga kato rupo itu di malu indak citul kekala talo di badan awak mencari kakak beriang-iriang pai ke dalam kamar awak tidur sebantu iko bagole di bilik semua seorang hati siapa kan ndak kalulu. Mbak itu kato Arnis mandanga kato rupo itu galak mengame badan yang hati Magalak mengamik nyawa badan yati dangalah di Arnis elok-elok kan dak papicon Arnis mako jago kakak dari lalok kon dak adu abang du makan lai kakak perhatian lo maba itu sekali katoinyo.
Kato sampai dari siati. Kok perhatikan lai kak. Kok ukuran minum lai minum. Ukuran makan lai makan. Ba itu sekali kato Arnis. Den nak tetan kak badan Arnis. Mencalik kakak. Duduk bagangan yang kak mencalik kakak kak duduk baganding ndak tan dia tiambo rasonyo awak nak kai duit rasonyo awak kakak mati raso lape nyawa di tubuh. Ba itu kato Arnis baru bakato badan diri hati basabala dia badan Arnis. Kok lah barangke kakak kapal Lembang tantu lamo mangko babali agak hati awak hati rumah ndak ado nangka dipikiran kita bebas di rumah nangko nak sanang hati badan Arnis dia Onanari sari tuari batama patang yu. Ona patang sapatang itu babali gobang nak nyola. Satu lah pulang badan gobang otot letak di kandangnya lah turun ninyo dari otonya naik ke ate rumah. Satu tiba di ate rumah nampaklah Arnis sedang duduk ialah dake ruangan tamu sedang nonton TV duduk lo gobang dake. Arnis satu lah duduk lonya dake Arnis lah datang badan diri hati bakato yati sekali kama ngopi abang koba aba itu kato yati kato sampai ma gobang manjawe jadi dia kato badan gobang tapi buean Arnis sekali lapainyo kadake dapur iyo tampe pambuek kopi nyobuek kopi duo gale ogale samirip kaduonyo tadanyo samo dipandangi nyobao kadake badannya buyong gobang yo talata kopi ate meja iko mai bang kato yati bakato gobang kasih yati onde dia kandung yati adi abang jan yati kabili ala duduk di siko badan yati. Mandangan suami menyuruh duduk lah duduk badan diri yati akababang badan ambo basuruh duduk abana kabakaban baru menjawe badan gobang onde dia kandung yati dia karena abang kabajalan jauh menuju daerah Palembang iko pasan untuk diri yati.
Ko abinyo baka baganawa atau nyo solar bagai kurang agian piti bake arnis biar arnis menagi piti kaun tua baka baganawa di Omandanga ketoco itu baru nyogobang mengecek balik nan arnis dia itu pulo paliaro bagan melo-elo perhatian orang kalawi dan sampai abai badan arnis nang kakak kapai ke Palembang hari Minggu besok kakak barangke jagolah barang elo-elo perhatian rumah badan awak sarato tonyo nanado kok sudah ikan bamue agi wang jalan supir oto bulie jalan antar oto ang awak di Bulia dan talantar dia oto awak ba itu kato badan diri gobang kato sampai serupo itu jadi kak kato badan arnis kok sempat ambo di parentan kok dapet piti di kakak kurang solar babalit solar kurang baka bagi baka kurang es ditambah es ba itu kato badan arnis mandanga kato si arnis onde dia kandung arnis dia arnis jan takui minta pitian ang kurang kaban kakak yati dan sagan lo dia Oma minta lapiti Mandanga kato rupo itu sanang hatinya badan arnis Lajale kato nyetinggan umanat sudah nyetinggan Ari bertambah sanjo juho sanjo bajawe dengan malam non malam semalam itu ala tidur sarumah nyoma tidur sarumanya sekalo lalo hari siang dan pagi sepagi itu ikanlah masuk gudang ndak tanggung sanang hati gobang ndak tabadodo bagan nyokanai duo bagan pai kalawi sekian penganaian sari ndak tabado sanang dalam hati makan ndak tabado nyopat sanang perasaan di sinan kalau kita lihat agak sajo di badan inyo nan inyo ikan di gudang lah dimasukan ikan elok-elok kurang es diagi es naik kau to nak nyolai barangke kepakan bang rupa Ma barangke oto cie kepakan baru nan cie lapenyo jale oto kabangko ba itu oto badan gobang
mati goto barangke sawakat tu itu cie kapakan cie kabangkonan cie ke sungai panganu Indak to bilang lamo bana, ndak guno to etong lamo, abi hari baganti hari, ala datang di hari Minggu, tantunya badan diri gobang, inyo kabarangke kapalembang, pai maminta pitikan Yo pai meminta pitikan barangke gobang nak nyolai nyo minta izin kasiati lah dibari izin disiati kana nyobari izin pulo anak ketek sabantu itu anggaran baumu anak 3 tahun masuk ke 3 tahun setengah memanglah tahu dia apanya ba itu kalau kok dilihat barangke badan si gobang dari Surantie kapale embang Wala barangke badan gobang menuju daerah Sipalembang. Oh indah to bilang lamo bana dari Surantie Pak Oto jalan mendaki bukit terata menurun daerah Kalu Pak sedang di jalan Oto tadi tinggal Oto sedang di jalan to japui pak orang di rumah. Oh iya si Arnis maju badannya upiat tati di sinan kalau kok dilihat agak saja di badan yati baduo jo badan Arnis 3 jo anaknya nan ketek basanang sanang inyo tinggal tuan. Basanang-sanang inyo tinggal suami pai ke Palembang la jale menjapui piti yola piti balikan awak tinggal di rumah rupo itu nan Arnis lah dianggapnya di si gobang sabantu adia inyo bana indak disangko sekete juo antara gobang josiati ala selingku
olah badan siati Wala selingkuh badan yati sanang hatinya teroma O kanda si hati nala bulia baduo jo badan arnis coy tuinyo Ojo itu nyonyo ate rumah niatnya badan diri hati nak kalamo-lamo lagobang di Palembang ba itu niat dalam hati nak lape kandak badan awak nak sanang baduo jo si arnisio di ate rumah gadang abiarinyo saritu Abiari sari tu tibo diari nambari su inyo bagala-gala ate rumah basanang arni siati tuan O baru inyo kabakato ala kato badan arnis onde dangan elo-elo kini ambo ndak bakakak lai ambo mamanggi yati sajo Iyo danga di hati kato ambo ko alamo sabantu iko ndak sanggup badan diri ambo jadi ambo minta kayati sama laki si gobang bali bapikir bana la badan yati bapikir bana abi pilih antara dua salah satu Nama dua salah satu kok sayang yati kambo ambo tinggal rumah nangko ambo indah di sekolai Kok yo sayang bake suami tapi kok sayang bake ambo kok sayang yati kabadan ambo minta lah cari kasih gobang dia O minta lah caranya kasih gobang cuy itu kato inyo ba itu kato badan arnis mandanga kato rupo itu aja wapan dari tatma dari yati Odang akan banala di arnis ko itu jangan dipikiran itu jangan dipikiran ala itu masalah mudah bana dia Masalah geleng kebelakangan ba itu kato yati mendanga kato rupo itu baru menjawe badan arnis danga di hati elo-elo de awak malam baduo ate rumah anak nang ketek na lati due
Jadi mulai kepada hari kini jangan menyabui namo juo imbo abang lay kabake ambo ko iyo sayang ye ola badan layati Jan ba Arnis nyo Arnis juo panggil abang lah kabake ambo ba itu kata badaninyo sama laki gobang babalik bapikir bana abi pilih antara dua salah satu ba itu kata Arnis oh Tuhan Oh mandanga katanya dari Arnisa jawaban badan yati onde bang Arnis dangawana picayo labang badan abang jana bang bapikir panjang awak sayang kabake abang Mandanga katonyo dari yati nan tingkah dari badan Arnis onde dia kandung yati dia ambo meminta keputusan sama laki gobang babalik de awak baduonyo nama ngece iyo di malam hari kini kok lai kaban lai kok indak kaban indak lai talok ke gobang minta cari kok babaliknya dari Palembang ba itu kata badan Arnis mandanga kato tadi lamo tamanung badan dama badan yati sadang bamanung juo mangece Arnis babalik manga bamanung badan yati gak lambe menjawab kece tapi ndak baado kato Arnis kok iyo sayang kabake gobang mulai kapado malam kini ambo barangke dari rumah ambo tinggal na rumah nangko ambo indah di sekolah ngai doa di sekolah tadanga kato dari Arnis di sinan kalau dilihat nyo ambil tangan badan Arnis onde bang Arnis sayang yati jangan mengece bantu itu kok itu abang tanyon kok babalik gobang di Palembang ambo minta cari kainyo ba itu kato yati batanang labang badan abang bang Batanang labang badan abang hati abang janda di pesusah itu sekali katoinyo mandanga kato rupo itu
jawaban badan Arni sonde dia kandung yati dia susah di malo nak kasusah di malo hati kekasanang kurang balaki tak sayangi adik rangkayo lah bapan carian lai kok kabarani minta cari ba itu kato Arnis kabake badan diri yang hati oh Tuhan ba itu kato badannya diri hati mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang laba galak-galaknya nambah dua bapalu-palutan malam itu bantu orang suami istri Sabantu orang laki bini coy itu Arnis sia-sia hati onan malam pae semalam itu alalati dua badannya samonyo dua di kursi ba itu yati jose Arnis pae oh semalam itu kok dilihat sekalo lalu hari siang paginya kalau kita bilang na Arnis selesai mandi lah ganti baju ala duduk di ruangan tamu ayelah datanglah di si badan diri hati Lati boy kopi susu Teletak kopi susu di hadapan Saratogor yang pengacoknya Cukui joroko badan Arnis tuan Cukui joroko badan Arnis coy itu bana kok dilihat di sinan kalau kita lihat tinggal sedang coy itu to japui gobang sedang di jalan menuju daerah Palembang sampai Lagongobang olah kapal Lembang
Sampailah gobangnya ke Palembang inyo jale berjalan seorang di sinan kalaunya badan gobang. Deklah tibonyo dake gudang ikan talata oto sekali nampak di nduk samang nampunyo gudang. Mansonyo gobang nala tibo disambui elo di nduk samang apa disambui elok di nduk samang ba itu bananya badan gobang nyobuean sekali kopi mani kopi talata ayenyo minum salase minumnya mangece salase minumanyo mangece ala kato badan gobang onden dua samang danga bana banyo pitinyo nantado banyo piti alun babaye aja wapan punyo gudang maaf dua samang badan ambota lambe membaye piti rencana kini piti berkirim dan dua samang datang ke siko iko mapiti balikan dua samang Koma piti abalikan sesen piti nak tinggal sarimi piti nak kurang lah diambil piti digobang piti selesai diterima nang gobang minta izin pulang bersalaman ninyo kapai lainyo elok samo elok ndak ado bating kakak topa Manda ado bating kakato barangke gobang nak nyolai dari Palembang ke Pasisir sadang oto bajalan juo antanyo apa ngana gobang acok mangan tue bao oto acok mengantuk nyoba oto yoto bajalan tarwiju alasari oto di bajalan dek lam oto di jalan sampai ke Padang oto tadi lamara oto ke Pasisir latibo di Sungai Barame mandaki ke Bukit Lampu lah sampai oto ke Bungui oto bajalan tarwiju Oto berjalan tarwiju menampur daerah kelok jariang
ala tiboto di siguntua nampak daerah Sungai Londang. Olah penagari Sungai Lundang tababang baruang balantai di malo hati ndak kamamang tujuan bila namuasa ampai pai tujuan bilonyo namu sampai di sinan kalau kita liye oto bajalan tarui juo lape nagari barung balantai sadang bajalan lah oto tadi sadang jalan andel nyopor dari satu lape ke duo dari duo lape ke tigo dari tigo lape ke ampe. Oh tambah diampe tambah tanang apo tando lari tanang dong lari 80 ado mancilo ke 100 ado cipi ado bili 120 dari oto kasuo amper kilometer kaja bakaja tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tangkura. Ode kancang nyoto balari tando lari nyo kancang nambak cokumbang pak putui tali nyo nambak coku ciang lapesan jo bak balu digati ku bantu serasa koto baru ba itu oto sadang lari sadang balari oto tadi oto mewan kana monyo. Dek lamo bakalamuan di mau toto tibuan sampai oto kapainan tuan. O sampai oto kapainan lape nagari sipainan yo manampu puncuran boga oto balari tarui juo sadang oto balari juo antamalang antanyo mujue lama lang tibo di sigobang tajatu sadang bao oto alat tajatu oto gobang maer yang dikelo biawa jatuh sigobang maer ola jo oto nyoei. Jatuh si gobang nyo aja tonyo seto jatuh nyo dikelo biawa. Yo gobang nak tahu di diri lai de awak nak tahu di diri lah banyak orang nan datang. Malah banyak oto baranti anggota tiba sekali dibawa ke rumah sakit. Dicali alamat badaninyo, dicali alamat ransuranti di sinan dia kabala tahu badan siang hati mae. Oh malah
tahu badan siati manso si gobang lata jatuhnya jale jotonyo iyo dikelok biawa dek tadanga gobang tajatu ndak ada rusuh badayati alania dalam hati nangka matilah sedang tajatu nangka matilah sedang tajatu boleh nak susah pada nambo nak sampai rencana laki nak payah meminta carai maba itu niatnya badan yati di sinan kalau dipandang barangke yati dari Suranti ke rumah sakit painan badu ojo badan arnis pai Mabaduonyo aja badan Arnis Jonda dari Suranti menuju daerah Painan anak lah jale di bawahnya di mungko anaknya duduk nambah namo badan si Mary satu lalape dari rumah lah lewat daerah Tarata menampu nagari taluk lah jauh jauh di Suranti dek sana ngatinya badayati wapagutan dia teonda mamaci kepinggang Arnis pai Mama macinya kepinggang Arnis itu kalau kok dipandang dak gunolo dibilang lamo agak saja di badan inyo ndak tarui bajalan yu lape nagari watang kape alaman ampu simpang tabe di maluati ndak kacame nambe do mati nyokoknya lambe lape nagari simpang tabe alaman daki kabuki pulai makok lambe nyopak logo bang mati lambe alamat sayang lambe sampai lape nagari bukit pulai oto mama onda bajalan tarwiju sadang bajalan onda tadi latibo di sungai ini pama malah tiba di sungai ini padek lama onda bajalan sampai lah onda kepainan nyotarui ke rumah sakit satu tiba dake rumah sakit talata onda ditampeknya nyotarui ke dalam tampeknya badan buyung gobang di masih gobang ke dirawat sainggonyo sedang di jalan dak lamo inyo lah tibo-tibonyo dake oh badan gobang oh satu latibo badayati duo joinyo badan Arnis basalam yati jo suami batanyo yati sambil bantu kamanangi ba itu badan diri yati yo pandainya baminya aye anan sakit badan abang anan cace pada tu buat
Otadanga kato dari yati yo ibu dari badan merionde dek kandung yati dia na sakit tubuh nda ado na luko badan nda ado Honda ado luko do dia badan abang nantaraso di badan abang bajalan nindabi Isa dia Oh abang berjalan dia indah bisa bana badan cace antanyo anyo nangkanai anta takilie dia badan abang anta takilie kaki abang anta takilo pinggang abang yo dia Oh tapi kok dikatoan kaki takilie nang kaki ndak ada sakit di bawah taga dia indak bisa Tuhan di bawah taga indak bisa mandangnya kato rupo itu jawaban badan yati kini sanang dulu abang disiko insya Allah mudahan sehat ba itu kato inyo Abi hari nyosari tu abi hari baganti hari dang ade abang sabananyo ambo disiko ndak bisa lamo-lamo kok lamo awak di rumah sakit sialo mabean rumah sialo mabean udang sarato ikan kok nyotibo cukwi jobagan tangalawi bangai Cukui jobagan tangalawi ba itu kato badan yati tumpak di badan diri gobang dan kato indah bajawe bana cumandangan lah dia di badan yati cotanyo bana ka doktor abana penyakit ambo kotak kemungkin bawa balik dia kok tak mungkin bawa babalik ba itu kato gobang mandanga kato cuy itu lah nyotanyo di badan yati nyotanyo bana ka doktor jawaban dari doktor kok nan sakit bu apa ndak ado nan luko apa ndak ado nan heran badan diri kami mengaku apa ndak bisa jalan tapi tungke sudah kami agi bawa bu apa babalik tolong cali lo bu Ojo dukun lah kampung Tolong cali lo dukun kampung ba itu kato doktor mandanga kato rupo itu biaya sudah dibayar di bawah badan diri gobang di bawah gobang babang alie Oh
di bawah gobang babalik memang nyolai bisa jalan tapi berjalan pakai tungkek berjalan ninyo mau kue ndak bisa berjalan elok di tao tagak mana nampak ya pinggangnya marasongi di bawah taga elok-elok rasa keputui pinggang gobang itu kalau kita lihat barangke dari painan noto sudah lo di bawah sekalian yo polisi oto laba urus itu di badannya buyong gobang karena lain ndak ada pelanggaran jona lain karena gobang jatuh seorang Makarano si gobang jatuh seorang de ala barangke dari painan nonda di bawah balik itu kalau badaninya sadang de oto pak jalan juga agak saja di badan gobang sadang di hati oto juga dua jo badan lah diri hati walau nyo sakit lah bantu itu di bawah tagak gobang ndak bisa tapi sekadar bawa oto gobang malai bisa juga membawa oto lambe lang ambe membawa otonya lambe-lambe lainnya bisa pak bawa oto itu mana badan gobang dipaso badan tak bisa taraso ngilunya baranti kok lah taraso sakit pinggang gobang baranti menyupir oto lata tagak loto samantaro itu nasib badan gobang ndak lama oto sedang jalan sampai oto ke Suranti ke rumah badan buyung gobang lah turunnya dari hati oto turun si gobang pakai tungke nyotarui naik hati rumah satu lah tiba hati rumah duduk lah gobang di kuri Aduh dua lah gobang di kurisi laya lo yo layanan yati olai talata kopi manis sarato rokok cobiaso cukuinyo ado goryang pisang ojo kuinyo ada bagor yang pisang talataknya di atas meja. Ondak lama sedang duduk-duduk bala datang lo badan si Arnis duduk di samping badan go. Oh bang
Oh duduk di sampingnya badan gobang iyo inyo si buyung arnis ba itu kalau kita lihat Abiari saritu Abiari baganti hari Abiari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan Abi bulannya sabulan tu sabulan jodoh bulan lampe bulan sudah jatuh penyakit indah namun cegah tetap berjalan pakai tungke tuan. Oh tatap berjalan pakai tungke tumpak di badan yati tadi lah mulainya marabo-rabo kabake badan buyung gobang. Kadang-kadang lai bagi kopi kadang-kadang nasi bambian kadang-kadang lah makan seorang baik itu bana nasib gobang kadang-kadang badan siati indah batana ate rumah co itu nasib buyung gobang aco manahan kalapangaran tuan. Oh aco manan kalaparan nado harinyo sekutiko gobang yo sangan awi bana bakato gobang kasihati onde di kandung yati dia onde yati ibu Mary. Oh buean kopi dia gak sagale agi sekalian naye putih balian rokok gak sabung kuita daga pulo nak marokok dia. Oh di sinan kalau dilihat mandanga kato badan gobang agak di badan madiri yati yo pai lainnya ke ruang tapi latibo di ruang tengah sampai layati ke lamari setelah tibo dake lamari kain nyo ambil tas sebuah nyo masukan segala pakaian gobang nyo lataan kamu ko gobang danga di gobang elo-elo mulai kapado hari kini jatuhkan talak badan ambo ndak niyo gobang langai tuan. Oh ambo ndak niyo doa gobang lai mandanga kato dari hati menangi badan diri gobang onde dia kandung yati dia onde yati ya dia abang yati. Oh aku salah yati badan ambo aku salah badan ambo aku sabab karanonyo gara-gara meminta kopi serato rokok kat sabung kui dapet carai na yati minta kain ambo lo babung kui an basuruh pai badan ambo aku sabab karanonyo. Hoi bola yati di badan ambo saja mulai dia awak berturutan lalabi 20 tahun nindak mencuba dia. Ho awak bagadu yati ndak mencuba awak bertangka mengapa kini dia minta cara Tuhan. Mengakok kini minta carai berfikir bana lah badan jati nak elok coy itu bana laki sakit kau usia saja berfikirlah yang hati Holai ibu lame